K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq ke'elk aran eb' laj Pariseey, ke'xch'utub' rib' chi k'uub'ank chirix li Jesus re xsachb'al li xyu'am. Ab'an li Jesus, naq kixnaw a'in, ki'elk aran ut kitaaqeek xb'aaneb' naab'al li tenamit, ut kixk'irtasiheb' chixjunil. Kixq'useb' chi kaw naq ink'a' te'xye chi kutankil, re naq chitz'aqloq ru li xyehom li propeet Isaías: A'an a'in laj k'anjel chiwu li sik'b'il ru inb'aan. A'an ninra ut rik'in a'an nasaho'k linch'ool. Tink'e linmusiq' sa' xb'een ut tixye resil li raqb'a aatin reheb' li tenamit. Ink'a' taawech'inq chi moko tixjap re, maa'ani taa'ab'inq re xyaab' xkux sa' b'e. Ink'a' tixtoq li kaxlan aj ak jorol, chi moko tixchup xsaqenkil li noq' toj nab'utz'utz'nak, toj reetal tixxaqab' xwankil li tiikilal chi junajwa, ut rik'in a'an xaqxooq royb'enihomeb' li tenamit. Raatin li Qaawa'. Inta loq'al Qaawa'.